Bokhorok hamthaya khoroksa sikla bai tanjagwi thwimrajak khoroksa Tiprasa sikla, mung Protimson Debbarma. Patimungni yagulo puila bono Gondasora Hospital, aboni yagulo rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Patimung sangrong salphungo Gonda Twisa amchaio. Sangrong salphungo lamao bachaui Sompojit Debbarmani buma bupha bai kok salai tongmani Protimson Debbarma mungwi khoroksa Tiprasa. Abo hai jorano achomsa da tubuwi phaiwi Protimson Debbarmano bokhorogo waini waitham tankha Sompojit Debbarma mungwi bokhorok hamthaya khoroksa sikla. Abo bai patimung thaiono lengwi thangkha Protimson Debbarma. Patimungni yagulo logi logino Gondasora sakham nogo tubuwi phaikha Sompojit Debbarmani buma buphasong. Phiyaba Protimson Debbarmani sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha bono Agartala sakham nogo. Sompojit Debbarma bahai khe tanjakha Protimson, abono twiwi sawi khwna rwkha bo. Oi, je borok bo oro ma baba loge ang kotha kotha se. Eto pagol. Kichu jani na kintu kotha kotha sumre. Tau dia kacha kotha. তোমাদের মানে দাদি আঘাত করার কারণটা কি? আমি তো জানি না। উনি করে কাটছে। ঘটনাটা কোন জায়গাতে হয়েছে? ঘটনা টটনা কিচ্ছু হয়েছে না। কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনাটা? এটা হেলপারি। জায়গাটার নাম কি? বামুছাড়। আচ্ছা। তো কি দিয়ে আঘাত করছে মাথার মধ্যে? তো দাও দিয়ে কাটতে দিছে আর কি। কয়টা কোপ দিছে? একটা এদিকে ওই কান আছে না, কান। এ কি মানসিক রোগী? হইছে, আর এদিকে। যে কোপ দিছে, হে কি মানসিক রোগী? তো পাগল আর কি, পাগল। ওর নাম কি? যে কোপ দিছে, নাম কি এর? ওর নাম সম্পূর্ণ, সম্পূর্ণ। আর তোমার নাম কি? আমার নাম প্রতিম সেন। বয়স কত? আমার 17। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি বামুছাড়া। পরে হাসপাতালে কে আনছে? গন্ডাছড়া। কে আনছে? ওই বাবা আর এর যে Patimungni yagulo tabuksak jorao Sombojit Debbarmani mungwi thanao FIR khlaiyakho Protimson Debbarmani nukhungni borokrok. Phiyaba patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo achaikha uanamung tei kwmangmung. Bureau Report, Chini Khorang. প্রণাম নেবেন মিশ্র বাবু। আরে প্রণাম টনামকে মারো গুলি, তোমার থেকে প্লাই নিয়ে আমাকে এখন কাঁদতে হচ্ছে, তার উপর আমার গিন্নিরও চোট লাগলো। মিশ্র বাবু, ওই দিন আমি আমার বিশেষ দূরবীন দিয়ে দেখলাম, আপনার গিন্নি যখন বাজারে সবজি কিনতে যাচ্ছিল, তখন একটি কালো বেড়াল ওনার রাস্তা কাটলো। এই জন্যেই তো আপনার প্লাইটা ভেঙে গেল মশাই। অশুভ তো হওয়ারই ছিল। এখন ভুগুন। পরবর্তী কলার আপনিও হতে পারেন। আর যদি আমি বলি আপনি রাত্রিবেলায় নখ কাটছিলেন বলে আপনার প্লাই খারাপ হয়ে গেল, তাহলে? সত্যি কথা বলতে কি, যদি আপনি প্লাই স্টোরি থেকে প্লাই কিনতেন, তাহলে আপনাকে আজ এই দুর্দিনটা দেখতে হতো না।